enak. 5 minuman tradisional ini bisa jadi obat ajaib untuk batuk parah. Pergantian musim seperti saat ini membuat tubuh kita rentan tertular penyakit seperti demam, flu dan batuk. Kalau sudah terjangkit batuk, pasti bikin capek dan gak enak di seluruh badan. Mulai dari tenggorokan yang mengganjal, dada sesak, sampai perut kram karena tak kunjung sembuh. Tapi tenang saja, setiap penyakit pasti datang dengan obatnya. Beberapa bahan makanan alami yang dapat diolah menjadi minuman yang bisa menenangkan dan meredakan batuk agar tidak timbul gejala lain, sekaligus dapat menjaga tubuh untuk tetap fit. 1. Obat batuk turun-temurun, terbuat dari kecap dan jeruk nipis enak. 5 minuman tradisional ini bisa jadi obat ajaib untuk batuk. Sesendok larutan kecap manis dan perasan jeruk nipis mampu meredakan gejala-gejala yang menyertai batuk, seperti susah bernafas dan tenggorokan gatal. Obat turun-temurun ini sudah menjadi resep orang-orang terdahulu. Kamu bisa mengonsumsinya 1 sendok makan setiap setelah makan. 2. Gak suka kecap, seduh saja jeruk nipis dan segelas air panas enak. 5 minuman tradisional ini bisa jadi obat ajaib untuk batuk. Pada intinya, jeruk nipis sendiri memiliki beberapa manfaat. Di antaranya melemaskan otot-otot pernapasan, obat penurun panas, dan mengatasi suara serak akibat tenggorokan yang gatal. Perasan 1 buah jeruk nipis yang diseduh dengan air hangat dapat segera memberikan efek lega di tenggorokan. Tidak perlu menambahkan gula lagi. Kalau tidak suka rasanya yang terlalu asam, tambahkan madu agar rasanya lebih enak. Tapi jangan kebanyakan juga, cukup 1-2 sendok saja.